Bonani molweni ndiyanamkela ku-TV ngesixhosa. Umseleku ufika kulomangwabe, ucelwe ngumama kaMangwabe afike bazoncokola ngezidla umzi. Uthi ke umseleku bayavana nomama xa benengxaki bengavani nombali bayathetha bacebisane nomkhwekazi wakhe. Uthethe ke ngento ka-number 5 umama ethi kaloku wayethe umbalo ngokugqibela nje and wamthatha emncinci, ngoku kutshintshe phi and wayethe uyagqibelisa ngeke aphinda athathe omnye. Umseleku ke ukhalaze sakuhleka kuba uMangwabe uzothetha indaba zakwaMseleku kowabo ngoba eyokuthathwa kuka-number 5 leyo eyakaMseleku. Ethi ke ukuzeka kwakhe kunesizathu and futhi uMangwabe ngeke abe ngokugqibela, usezoba khona omnye umuntu. Uthe wabuza ke lo mama oyena nto usenziwa luthando na uze umthathe. Wathi ke umseleku no, ukuzeka uMangwabe kwakunesizathu. Isizathu ke sokwandisa umzi. Watsho wacacisa nento yoba unabafazi abayi-4 bekumele uba abantwana bakhe bayafika ku-20 ngoku okanye sebeyi-20 xa ebala kakuhle, kodwa unabantwana abayi-8 ebafazini. So ingakho esafuna uthatha omnye umuntu ukwenzela into yoba azoqhubeka. Hayi ke uMangwabe naye uzamile ukuthetha ethi akafuni ubaphazamisa kodwa kuthethwa ngaye apha ekhona. Umama ke uye wathi hayi makakeme kancinci basathetha bodwa bethetha ngaye, so uzawuphinda athethe. Mangwabe uye wathi ke abantwana bayabazala bona, bayakhulelwa, abanye bayafa and bona ngesebenabo abantwana abapha ko-16 or 20 bengabafazi, but umseleku akababali abantwana ababhubhileyo nezisu eziphumileyo, ubala aba bakhoyo kuphela. Nomama ke uye wambuza uba uzokwenza njani uba lo number 5 naye ufika aphunyelwe izisu njengabanye, uzoyofuna omnye umfazi? Uthe ke umseleku into angayifuniyo yile yokuyekiswa ngabafazi ukuthatha umfazi. Ufuneka aziyekele yena, not uba kube khona umuntu othi makangathathi, ngoba noMangwabe abanye babengamfuni abafazi angene kulo mtshato kodwa wangena. So xa kunguye kufuneka avume kungangeni omnye umuntu. Wathi hayi ngeke akwazi uyenza loo nto leyo. Mama Mangwabe uphinde wamxelela uba njengoba sowuthatha omnye umuntu awukho ndombathisi netyali le. Wathi ke umseleku leyo ke ayenziwanga nguye ngoba umuntu ofanele aququzelele loo nto ngumfazi uMangwabe lo, ngoba yena akohlulwa ityali. Ebengeke akwazi uthenga imoto ebiza kanje ayibhatalele ngokwakhe kanti uzokohlulwa ukuthenga ityali. Mangabe ke uthe vele zikhona izinto abangavumelani ngazo, that's why engakamombathisi umamakhe. Ethi futhi impendulo kaMseleku ibenako ukudelela, akakwazi uthetha kanje nomuntu omdala. So umseleku uthe ngeke agqibele ngoMangwabe ukuthatha, so uyeza ke unumber 5. Umama kaMangwabe uthe akafuni umntanakhe abuye emzini kodwa umfunela nje impilo enhle emnandi bebobabini futhi. Wabonga ke umseleku. Umseleku ke uye wathi umbali angayifumani indoda ethi ayisifuni isithembu kodwa izobe ijola engazi, so akukho mohluko, makaqhubeka ahlala apha esithenjini. So injalo ke into eyabantwana bakwaMseleku. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like futhi singakhomenta. Bye.